Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Pini There niphai 4 arni APHLC James Hanse kejapon asong lapen KSA, KNCA, ASDC, WKSA, KARAA, ASDCYF atum ingtangkring pen Diphu Rongsopi Council athengno kachesong asai kedengpon pusi pherangke pen birta nangpale. Hemprek longle, Hemprek longle, No Autonomous State, Hemprek longle, Hemprek longle, Hemprek longle, KSA zindabad, APHLC movement zindabad, APHLC. Lasonsi James Hanse kejapon APHLC asong, ASDC, KSA, KNCA, KARAA, WKSA atum pen nangkepachinidun ateng ke, prapjin pen India Constitution alo along ketokdak kedo Article 244A pachun serak nangji pu akemang pen sodak pen chesongpo. Lasonsi India Prime Minister aphan panongsi Karbi Anglong DC arideng memorandum sitame pipajirpo. Ete ko padopon abang ke lahelo, puthot labangso ningkan 40 kachesong Autonomous State, mate Hemprek, mate Article 244A implement nangji pu kehang kachesong nelitum ningkan 40 soselo. Bonsame non kesangkok asonsi duklo, lasi puthot labangso nelitum amahang apathek thumi pen, kachesong thumi pen, kachedan thumi pen, central government aphan, state government aphan kachedan thuji pusi pini kechengsi nelitum ladak Autonomous Council hini do, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council do, la hini atum aphan itum memorandum pini piji, laso memorandum ke lapu-anlo, Autonomous Council hini sitame alangtum ladak session along chepapass ponsi alanglitum sitame nelitum forum ke angkot la yedo Autonomous State mate Article 244A implement nangji pu alam ke ahok lapen laso abang sitame council hini sitame nangcherap nangji pusi alangtum aphan itum lo piji. Lapen thu, prapjin pen Karbi Anglong arat akemang nangpachunpon serakpo pusi ningtheponlo pusi kachesong atum pen nangpachinidun. Nelitum ase, nelitum alam, nelitum aki, nelitum akemang a-demand a-struggle. Central government so, state government sitame arjuje nangthakthe, a-respond kave pusi pini puthot nelitum amahang apathek mi ason, kachesongpon mi ason, non abang ke nelitum dak forum along kedo-an atum ke nelitum labangso state kelongji aphan, autonomous kelongji aphan nelitum dode sangse pen nelitum hangji lapen dorkar lo dak kenang do pote nelitum ne-ok nevi nepran ta chipiji bonsame Autonomous State Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan pivek nangji. Karbi Anglong angkang arlo Bharatiya Janata Party pen Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar charidet pen pinang an kachingthur amo keklem lapen kachingthur nangdolo. Bonta kachingthur amo keklembom apor ahutsi Vophong Teron arong along PWD IB ahem kekim kerang ningkan 4 plengdet aphi ta labangso IB ahem kekim kerang patang un-edetlo. Sorkar pen Nilip constituency arat aphan panong pisi mesen IB ahem kekim ponji aphan 1 crore 50 lakh atangka panong piponlo. Chokihola Vophong Teron arong along PWD IB ahem pakim parang ponji aphan contractor James Hanse aphansi piponlo. Bonta kedamtang 2021 aningkan Arkoi achiklo niphai 23 arni pen laso IB ahem kekim kerang pangcheng ponlo. Setame laso ahem kekim kerang ningkan 4 plengdet aphi ta petangtedetlo. Lasi bangso PWD IB ahem kekim kerang thuji aphansi rong arat atum pen contractor James Hanse aphan choningripo. Nangsi nanglimen lapen nanglirong. Nelimen lake Stevenson Teron lapen neli ladak Nongvan Chokihola Vophong Teron arong asarthe iklo. Tangte dak nelitum nangkehumri pen ketheklong, lapusonsi isi ahem ketangtedet theklonglo. Lasi nelitum ketheklong abang sitame labangso ahem pine rikang jirhup lapusonsi theklong. Lasi labangso ahem ketheklong pen nelitum ta kachinine bak, labangso aphuthak thanponji ma, kopi ahem si kekim ham lapen kopi scheme si kekim ham. Nangli kachini ateng ma than non. Labang ke laso ahem ilitum ketheklong labang ke PWD department pen amatlo, PWD IB amatlo ahem abang ke. Tangte la PWD IB labangso ahem kekim pulo, labangso ahem kekim ketangtedet ajok nanglitum rong pen labangso ahem ko-an kachelang me lapen ko-an kachelangno si nangtum kethek ponlong? Lalo labang ke kachelang me pu abang theklongledetlo, athe nelitum labangso ahem nangkekimji pu kethekdunlong lapen foundation stone kele ahut kethekdunlong abang ke ning aronglo. Lapen lake PWD IB lo lapen ladak ke alon do-opo lapen ladak ke meeting kedo avarsai ta longpo lapen journey kevang atum tame ladak ke kesang aboha longpo pusi nelitum ning chehok ponlo lapen ladak ke tuso hem asor si land tame donate ponlo, methang alongle avepi angbong tame rat apharman lapen rong apharman pu alanglitum matha ponsi lake akejoi pensi longle tame pi ponlo, lasi lake tangtedet abang ke nelitum ning duk kedolo. Langdam pulo tangte lake 2017-18 a-scheme apot labang ke non ke tang-et kedo thudor nangpo, keban thu nangpo anlo, labang ke ketangtedet abang ke alam ke vangvedet nangpolo. Sitame laso arlo kopi kasiksak lone labang ke nelitum kachinidun ateng pulo tangte labang ke contractor atumsi keklem ingtonkok, alangtumsi klem ponpedet mon pusi nelitum chinidunlo, arlo alam an ke chinidundelang. La contractor abang ke halaso ahut nelitum thekdunlonglo, lake itum kachini pon first class contractor lo, lake Jem Hanse akehai, lake Panjan asor. Ante alangli Jem Hanse aphan non nangtum kachiningri ba nangli gaonbura ahoi pen kachiningridunji nangli kopine eson dak do ma? Kepudunji. Alangliphan kachiningridunji ke lason helo, alangli halaso ahut lamchak kepajume ateng pulo tangte non ke ahem ke klari klarbong nangpo lapen current erchak nangpo lapen dak ke kesang thudor nangpo, monit atum ta la-ansi alangli ke halaso ahut ke lamchak chipilo lapen ningkan isi angbong pusi alangli keputhip halaso ta nelitum arjudunlo, ko-an keder keprap si laso ahem ke-ot ponji ma pulo sitame halaso ahut alangli pulo lake ningkan isi angbong si labangso ahem kepatang pondetji pusi pulo. Sitame pini kelangdam pulo tangte 18 pen pulo tangte prai ningkan throksi nerkep bak kele thulo jo. Lasi labang ke ning ke-oi thulo nelitum ta. Lalo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.